Ih ih ah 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 ah, woi manusia, woi manusia, usut. Ada yang datang, Pak, ada yang nyamperin kita, kita lagi istirahat. Woi, siapa tuh? Siapa sih? Ya kemari lu. Coba Kakang Semar, Wa Semar, mundur dulu Wa Semar. Mundur dulu. Tangan teman ewuk mangkulingan rana. Jangan kaget manusia. Datang nira tangan teman ewuk mangkulingan rana. Gordapati nyampe di hadapan Gatot Kaca. Para pasukan, coba kita perlahan dulu masuknya. Ini yang kita nyali. Ini Kang, mundur dulu ibu. Tandakan dalang naman keluar lagi. Woi, ini rupanya. Mundur, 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 mundur. Bagian beli unggal. Kuburan apa naulan pasir angin rame-rame dagu. Aya Neng lagi ngerogoh. Sebab anak sing di susi apa naulan pasir angin. Aya apa nawulan, Neng? Sing dituju gunung Gunung Jati pada nyekat ning makam wali apa naulan pasir angin balik mampir apa naulan ning juru kunci Gunung Jati Pajianan tempat wong seban gede cilik tua nom lanang wadon jaluk rizki kasejati kahajianan anu mana Tut tut tut. Kanggo ngompani sanak keluarga muter-muter. Muter-muter di wae. Kota Cirebon Pajianan. Enakan Sumedang, Nek. Arep ngetan arep ngulon Pajianan tukang becak. Aya, Neng. Kabeh kang takon Pajianan deui duit entok ora ketung bagen bali unggal wulan Pajianan tapi sok sering dolanan. Dolanan Pajianan naon? Deui mangkat bareng karo babaturan Pahajianan anu bager rame-rame Pahajianan guguyonan Gunung Jati Pajianan tempat wong seban. Wong sedan. Gede cilik tua nom lanang wadon apa ani jaluk rizki kang sejati apa ani anu mana kanggo ngompani sandang keluarga muter-muter. Muter-muter apa dia wae. Ani kota Cirebon arep ngetan apa nani arep ngulon tukang becak kabeh kang takon apa ani deui. Aya, Neng. Duit tok apa ani anu mana bagen beli unggal ulan. Senggak Mr. Hai. Tapi sok sering dolanan Pak Haji Mamat saderek abdi. Goyangin, Neng. Mangkat bareng karo babaturan Pak Haji Mamat anu mana rame-rame Pak Haji Mamat guguyonan sebab anak sing di susi Pak Haji Mamat sing dituju gunung. Gunung Jati, Pak Mama, tempat tong seba gede cilik tua nom lanang wadon. Aya cepi di Bapak Aep. Jaluk rizki sejati Pak Umar kanggo ngabani sanak keluarga Pak Umar kopi pahit muter-muter. Muter-muter di wae. Kota Cirebon Pak Umar kopi pahit Arab ngetan Arab kulon Pak Umar kopi pahit deui tukang beca kabeh kang takon Pak Umar kopi pahit deui duit tok Pak Umar ora getun bagen beli unggal ulan apa iya tapi sok sering dolanan apa iya anu mana mangkat bareng karo babaturan apa iya rame-rame apa ian guguyon. Wikung yamang rungut siput tak katon den raya pating jalikra den neraya pating jalikra. Jangan lama-lama kang ngegeremet takut tukang goong balik. Weh, iya kaula, ada apa ini lagi istirahat di tempat kayak gini kedatangan alut-alutan baca balat jin siluman. Ih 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 ih. Jangan rasa kaget. Siapa sampean? Iya kaula Raden Purabaya. Iya kaula Bima Putra Arimbi Sutra Satria Malajang Tengah. Wih, Satria Malajang Tengah. Pak, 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 Bapak, Pak, Pak, Pak. Udah. Lagian bapak digeroin nggak nyaut-nyaut. Ada bapak. Busut juragan halangan hulungan. Kata saya mah nggak mungkin kalau mau berbuat baik jin siluman begini mah. Apalagi bangsa setan yang udah nggak urus. Ada curut-curut dimakan, ada tikus-tikus dimakan. Namanya setan atuh nggak urus, kagak pernah sholat, kagak pernah ngaji. Kata siapa? Tolol. Lah marah geneng. Sok tahu setan nggak pernah sholat, nggak pernah ngaji. Emang di situ merhatiin. Sekarang gua tanya dah sama lu dah. Apa? Kalau lu emang sholat, gua tanya zuhur berapa rokaat? Bocah kecil gak tahu atuh tolol. Zuhur berapa rokaat? Ya berapa gue tanya? Zuhur yang ada 5 rokaat. Tuh kata kita salah. Emang salah? Lalu ngerasa sendiri aja ilok zuhur 5 rokaat. Ajaran dari mana? Emang yang betul berapa, Del? 7 rokaat. Udah. Emang salah, Pak? Salah atuh. Ada juga zuhur mah 3 rokaat. Bapak ge juga PA kali. Ilok zuhur 3 rokaat. Saya yang 7 ge salah, yang banyakan bapak yang 3. Del, di mana-mana zuhur mah 4 rokaat. Itu. Juragan Gatot Kaca tuh emang dia anak berpendidikan, beda kayak Soleh. Orang mah kalau anak berpendidikan dipanggil mamanya, "Leh, saya." Soleh mah beda, apa dipanggil mamanya, "Leh," nyaut. Kalau enggak, "Oi." Soleh itu tukang gorengan, posting gorengan. Ntar gue dipecat deh ikut kemari. Del, jadi ngomongin apa aja itu? Jadi tujuan sampean, ya tujuan ya kaula kenalin dulu nama ya kaula Gordapati. Ini adik ya kaula Gordageni tujuan. Emang mau ke negara Amarta tujuannya mencari Gatot Kaca. Weh, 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 weh. Ada apa tujuan nyari Gatot Kaca Satria Malajang Tengah? Kenalin nih aku Gordageni. Sama tujuannya mau nyari Gatot Kaca, ada perlu, ada tugas dari pimpinan. Busut nyebut pimpinan ge sampai pimpinan. Kalau kata saya juragan nggak usah kita banyak tanya, nggak usah kita ajak ngobrol, langsung kita tinju, kita temuk aja. Lah sabarlah Reng. Wa Semar. Tobat tingeran Gatot Kaca. Coba ditanya yang jelas sama Ngeran Gatot Kaca. Tujuan nyari Ngeran Gatot Kaca kita kudu waspada, kita kudu hati-hati. Nah, soalnya bangsa siluman, bangsa jin ini Ngeran hati-hati. Juga harus diteliti maksud dan tujuannya apa. Kakang Semar cuman bisa ngedoa, Kakang Semar cuman bisa bantu di belakang. Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa, mudah-mudahan gak ada masalah. Ngeran, ngeran. Solali lali. Bapak mau dasar begitu ge mundur dah bapak dah. Mana pinter mundurnya deketin termos. Anaknya lagi bak bik bak ntar perang. Bapak mah enak-enakan ngopi. At, emang aki-aki nyeduh pop mie ongko. Ah. Wey, itu yang di depan ngapa lama temen sih? Udah nggak sabar ini rasanya, pengen berantem, pengen berantem, pengen berantem. Busut. Kayak orang beilir ngomongnya. Lama temen ini udah digulung nyamuk, oi. Ya coba lu jangan teriak-teriakan, maju ke depan setan. Lu jadi di belakang teriak-teriakan. Weh, nantangin. Lah bukan nantangin, lu maju kemarin nih. Kalau lu berani emang lu maju ke hadapan gua. Wah, nantangin. Bener. Lah gua tungguin nih di sini nih. Wah, awas sampean. Hajojing, yuk urang hajojing. Hajojing.